Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа! Иацаҳҵоит Аԥсны Аҳәынҭқарра амилаҭтә сахьаҭыхымҭақәа ргалереиаҿы иҵәаху асахьаҭыхратә ԥсҭазаара аҭынха иазку ателехәаԥшратә проект. Иҟалоит лассы-лассы асахьаҭыхҩы иусумҭа амузеиқәеи, ма асахьаҭыхратә галереиақәеи рфондқәа рҿы акыраамҭа иҭаҵәахны, шықәсы рацәала ахәаԥшҩы ила абара амоуа ианаанхо. Аха иҟоуп зусумҭақәа иаразнак ауаа ирдыруа, зыхьӡгьы есышықәса еиҳа-еиҳа ирылаҵәо, ахәаԥшцәа рызҿлымҳарагьы зауа, азҵаара рацәа рызцәырызго асахьаҭыхҩцәа. Иахьа ҳара зырҿиара ҳалацәажәар ҳҭаху, хаҭала убас еиԥш иҟаз асахьаҭыхҩы иоуп. Асахьаҭыхҩы Александр Семенцов иусумҭақәа рцәыргақәҵа инарҭбаан иаадыртраны иҟоуп хара имгакәа Шәачатәи аҳәынҭқарратә сахьаркыратә музеи аҿы. Даара иманшәаланы иҟалеит Семенцов ибиографиа. Уи иразҟы убас ишан, еснагь ианаҭаху, иахьаҭаху, асахьаҭыхҩы ишьақәгылараз иаҭаху ауааи иареи еиқәшәартә еиԥш, ҳәа иҩуеит аҟазараҭҵааҩы, акультура аҳҭнықалақьтәи ажурналқәа руак аредактор Анатоли Белкин. Афизика-математикатә факультет дышҭаз, Александр Семенцов дҭалеит асахьаҭыхратә академиа, еицырдыруа аурыс сахьаҭыхҩы Шухаев икурс ашҟа. Ашьақәгылара иаҿыз асахьаҭыхҩы изы ари хәы змаӡамыз ԥышәан. Аха уи аамҭазгьы иҳәатәуп асахьаҭыхҩы ирҿиаратә ԥсҭазаара алагамҭаз ишаԥиҵоз, иҭынчыз, ираҳаҭӡа иҟаз апеизажқәа. Наҟ-наҟ урҭ арҿиаҩы иапокалипсис сахьақәа ирылаӡеит. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа заб иҭынха ахьчареи ацәыргареи аџьарацәа адызбалаз асахьаҭыхҩы иԥҳа Елена Семенцова лыбзоурала иалыршахеит Семенцов ицәыргақәҵақәа иара ихаҭа дызхаанымхаз имаҷымкәа реиҿкаара. Я думаю, что начала я, конечно, с детства, когда папа вот питал и впитывал в меня вот эти ощущения, знание искусства, любовь к красоте, любовь к хорошей живописи. Я думаю, конечно, этот опыт передал мне отец ещё в детстве. И как-то он меня так направлял. Он хотел, чтобы я училась на философском факультете, который я удачно закончила. И, кстати, написала диссертацию по аутсайдерскому искусству. Потом я работала 7 лет в галерее современного искусства в Петербурге под курированием такого очень известного, знакового петербургского художника Анатолия Белкина. Я, конечно, папа при жизни приходил к нам на выставки, но речь там шла о концептуальном, о современном искусстве. На тот период, вы знаете, было очень тяжело как-то заниматься папой, его продвигать, потому что петербургская школа, где есть уже концептуализм, стерлиговцы, они отошли от традиционной, наверное, живописи, и было очень тяжело папу продвигать, пока все говорили: «Да, потрясающий художник». Удивительно, что в тот момент, когда папы не стало, весь мир включился. Пришли ко мне сотрудники из Русского музея, посмотрели вот эту вот последнюю коллекцию «Апокалипсис», оценили её. Потом я приехала в Абхазию, встретила в Союзе художников потрясающих папиных друзей, которые меня, вы знаете, действительно поддержали как-то и направили. Это и Виталий Викторович Джени, это вот и на тот момент директор выставочного зала Эльвира Арсалия. Какая-то была очень тёплая встреча, и мне показалось, что люди помнят, и что, наверное, это всё-таки надо. И не только мне, мне кажется, мне показалось, что это надо вот миру, это надо какому-то познанию. И с тех пор я вот активно занимаюсь именно продюсированием. Я не искусствовед Александра Семенцова, я его продюсер, я культуру-трегер. И сейчас, конечно же, я уже не могу работать ни в какой галерее, ни в каком музее, ни на кого, а только, конечно, на имя Александра Семенцова, потому что какую-то вот ощущаю силу, что это важно не только для меня, для моей семьи, для моего, например, сына, которому обязательно надо передать такое правильное дело. И я чувствую, что это нужно и Абхазии, и друзьям, которые папу любят. Я чувствую, что это нужно было в Москве, в Академии художеств. Прекрасная выставка год назад прошла, именно посвящённая войне вот в Абхазии. Я чувствую, что выставку ждут сейчас, которая будет проходить в Сочи. Вот 16 июля она открывается. И меня это действительно всё поддерживает. Хотя дело, конечно, не из лёгких, потому что это наследие, правда, большое, оно делится на сухумский период, на петербургский период. Эти работы надо хранить. К сожалению, хранилища такого пока нету, где можно было хранить работы. Но тем не менее, с поддержкой Министерства культуры Абхазии, с поддержкой Сочинского музея, я думаю, сейчас состоится такая важная, нужная выставка, которая является частью моего дела собрать вообще все периоды Александра Семенцова однажды в одной большой хорошей выставке, ретроспективной, да, где будут представлены все периоды. Я думаю, это некий этап, Сочинский музей, это некий этап вот к собиранию такой глобальной выставки. Александр Семенцов исахьаркыратә манера акритикцәа ишалыркаауа ала, аурысцәа римпрессионизми анемеццәа рекспрессионизми реилаӡҩара иалҵшәоуп. Александр Семенцов дыруаӡәкуп зықалақь гәакьа иамаз амультикультуратә ныррала зхаҿра шьақәгылаз асахьаҭыхыҩцәа. Аҟаза бзиа ибон, дреилаҳауан иқалақь аҿы инхоз ауаа. Уи иааигәаны дырҩызан Евгени Котляров, Георги Воронин, иара убас аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа рацәаҩны. Анаҩс уи акыраамҭа игәнигон иқалақь гәакьа даҟәҭханы дахьыҟалаз. Культуратә ԥсҭазаарала иҭәу Петербург дуӡӡа даныҟазгьы, уи амузеиқәеи, агалереиақәеи, атеатрқәеи рҿы изхомызт амра шәахәала иҩычаз ақалақь Аҟәа. Шықәсык зны аибашьра ҟалаанӡа, официалла азин ирҭаанӡа ҳәа дымԥшыкәа, Александр имҩаԥигеит Аҟәатәи ашҭаҿы иусумҭақәа рцәыргақәҵа. Уи амҩаԥгара иааинырслан акәын ишыӡбаз. Ари ашҭаҿы асахьаҭыхҩы иаб аҟазарҭа иман. Александр иӡбеит Аҟәатәи ацәыргақәҵатә зал аҿы официалла ихатәы цәыргақәҵа аартра азин анирҭо ҳәа дазымԥшкәа, ицәыргақәҵа абри ашҭаҿы аиҿкаара. Усҟантәи аамҭазы уи акы иаламҩашьоз, абжьааԥны иумбаз хҭысын. Убас еиԥш илахь ианын асахьаҭыхҩы, уи иԥсҭазаара ҩ-хәҭакны аҽашартә еиԥш. Аҟәатәи, Петербургтәи. Аҟәатәи зегь реиҳа зымҽхак ҭбаау, 25 шықәса инареиҳаны асахьаҭыхҩы иԥсҭазаареи иусуреи зҵазкуа ҟәшоуп. Убри аамҭазоуп Аҟәатәи афизика-техникатә институт аҿы аус зуаз Александр Семенцов афизикеи асахьаҭыхреи рҟнытә асахьаҭыхра аналеихызгьы. Уи аамҭазоуп уи сахьаҭыхҩык иаҳасабала ишьақәгылара анымҩаԥысуазгьы. Очень было интересно, когда папа в Петербург уже переехал окончательно жить, и происходили какие-то выставки, и после смерти я тоже делала папины выставки. Даже журналисты петербургские подхватывали вот это веяние, именно сухумский художник. А один искусствовед Кузнецов, который написал книжку, монографию Пиросмани, сказал, что Семенцов привёз нам в Петербург именно сухумский цвет, именно сухумский свет. Наверное, вот помимо какого-то такого, ну, котла сухумской жизни, ещё, наверное, всё-таки у Семенцова есть вот это ощущение вот сухумских, не знаю, проекций, проектов, сухумской многогранности цвета, света. И в каждый город, в который он приезжал после уже Сухуми, после сухумского периода, это и Петербург, это и Москва, это и город Бесков в Германии, везде чувствовался вот этот почерк именно, не знаю, сухумской подачи воздуха, сухумского цвета. Это действительно присутствует. Ирацәоуп уи иԥсҭазаараҿы ашацәа рҳәатәы наӡеит ҳәа ззуҳәаша. Уи лассы-лассы дцалон Петербургҟа, имаҷымкәангьы иҭихуан уи ақалақь. Асахьаҭыхратә галереиаҿы иҵәахуп Семенцов аибашьра ҟалаанӡа акыр шыбжьаз иҭихыз иусумҭақәа руак «Грибоедов иканал». Петербург ауп уи иахьҭихыз анаҩс ирҿиамҭаҿы акрызҵазкуа хәҭакны иҟалаз иара ихаҭа иҭышәынтәалоу сахьаҭыхҩык иаҳасабала ишьақәгылара ҳәа ақәызҵаз асериа. Уаҟа автор иҽазишәеит ҩныҵҟала дызбылуаз ахьаа ирҿиамҭала адәныҟа ацәыргара. Иқалақь гәакьа ааныжьреи аибашьра анцоз ашықәсқәа рзы имҩаԥысуаз ахҭысқәеи ирыдҳәалаз асахьаҭыхҩы игәырҩеи ихьааи зегьы ақьаади аши рышҟа ииаигоит. Аибашьра лхлымӡаах ахҟьа рныԥшуеит зегь реиҳа аекспрессиа злоу уи аҵыхәтәанытәи иусумҭақәа рсериа «Апокалипсиси» играфикатә сериа «Адалақьи». Арҭ аусумҭақәа рҿы идокументтәу шаҳаҭра зуеи асимвол ҵак аҭан иаарԥшуеи акны еилаӡҩоуп агуманисттә мчы злоу ахаҿсахьақәа рҿы ҳәа иҩуеит аурыс музеи аҟазараҭҵааҩы Боровски. Ну, это, наверное, в начале, это 92-й, 93-й год, это, наверное, такое было депрессивное состояние художника Александра Семенцова, и ему хотелось не говорить, а писать об этом. И в серии как раз-таки «Апокалипсис» и «Лезвие» папа вот окунулся в эти ощущения, он пошёл в этот страх, потому что кто-то был там реально, а получается, что он оказался там вот так вот метафизически, и он захотел вот пойти в этот страх, раскрыть его, как-то вот рефлексировать. И каждый день это было несколько графических листов. Это был очень такой плодотворный и очень сконцентрированный период. Папа был очень молчалив вообще последние где-то 10 лет. Он всегда вспоминал тот как раз сухумский период, где он был молодой, весёлый, где жизнь была такая неформальная, спонтанная. И вот ему захотелось пойти в эту боль. И первую выставку, посвящённую вот этой войне, он сразу по окончанию, по-моему, войны в Абхазии сделал в таком авангардном месте, «Бари» называется, в Петербурге. И, конечно, люди, вы знаете, на тот момент они не готовы были понять эту графику. И им не хотелось видеть эту трагедию. Папа был даже, может быть, где-то разочарован, что не было такого отклика и понимания, и принятия этого. Но до конца своих дней, до 2005 года, он продолжал писать о войне, и эта тематика, она уже как-то и расширялась, это уже не только была Абхазия, это были какие-то следующие очаги. Да, он был в это погружен, был очень погружен. 2014 шықәсазы аԥхынраз Краснодар имҩаԥысит «Апокалипсис аметаморфозақәа» захьӡыз Семенцов ицәыргақәҵа ду. Уи уаанӡа қәҿиарала идырбан Урыстәылатәи асахьаҭыхратә академиаҿ. Александр Семенцов ирҿиара ганрацәала еибаркуп, аҿыханӡа абзиабаҩцәа ирдыруеит «Сааҟәымҵӡакәа срыхәаԥшландаз» ҳәа агәаҳәара узҭо иссиру уи илирикатә пеизажқәеи инатиурмортқәеи. Аха ари ацәыргақәҵа «Апокалипсис аметаморфозақәа» ахәаԥшҩы иибо Александр Семенцов зынӡа даҽаӡәуп, уи иџьбароу асахьаҭыхҩуп. Ԥыхьатәи апеизажқәеи анатиурмортқәеи рызҟаза иакәым ахәаԥшцәа рҿаԥхьа ицәырҵыз араҟа. Уи ҳаамҭазтәи аибашьра иацыз ахьааи агәаҟреи аҭагылазаашьа бааԥси зхы-згәы иалызхыз асахьаҭыхҩы иоуп. Аекспрессиатә цәыргақәҵа «Апокалипсис аметаморфозақәа» еиднакылоит 70 усумҭа. Урҭ дасу рхатә сиужетқәа рыла ишьақәгылоуп, аха зегь рызегь еицҵаны иаадырԥшуеит асахьаҭыхҩы идунеи ахаҿсахьа. Ари Семенцов аибашьра иазку исериақәа рекспозициақәа рыҟнытә зегь реиҳа ихарҭәаау цәыргақәҵоуп. Уи Аԥснытәи аибашьра иахылҿиааз арҿиамҭа уаацәшәаратә еиԥш агәрагара аҵоуп. 2000-тәи ашықәсқәа ралагамҭаз Санкт-Петербург имҩаԥысуаз аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа рцәыргақәҵаҿ ҳаибадырит аинтерес ду зҵаз асахьаҭыхҩы Семенцови ҳареи. Уи ақалақь хьшәашәа ду аҿ иԥхьаӡа иҟоу дгьылбжьаха хәыҷык еиԥш ацәанырра узынижьуам. Усҟан Александр даара дреигәырӷьеит акыр шықәса иимбацыз иҩызцәа. Акыраамҭагьы еицәажәон, ирацәан игәалашәарақәа, иаԥхьаҟатәи ипланқәагь дрылацәажәон. Аха дук мырҵыкәа Александр Семенцов иԥсҭазаара далҵит. Шықәсқәак раԥхьа Аҟәа ацәыргақәҵатә зал аҿ аибашьра ашьҭахь раԥхьаӡа акәны имҩаԥысит Александр Семенцов ицәыргақәҵа. Уи аекспозициа азкын зыԥсҭазаара иалҵыз асахьаҭыхҩы Аҟәатәи аамҭа иаҵанакуа аҟаза иусумҭақәа. Ари Семенцов раԥхьатәи ихатәы цәыргақәҵа акәын. Уи еиҿыркааит асахьаҭыхҩы иԥҳаи Аԥснытәи асахьаҭыхыҩцәа реидгылеи. Александр Семенцов иаԥиҵеит хыԥхьаӡара рацәала асахьаркыратә рҿиамҭақәа, аха рыцҳараз иҟалаз, урҭ реиҳарак Аҟәа аибашьра ибжьаӡит, даҽа хәҭак аанхеит Европа. Уи уахь дцалон лассы-лассы, аус иуан, ҷыдала анемец қалақь Бесково аҿы, уаҟа асахьаҭыхҩы даныԥсы ашьҭахь ихьӡ рықалақь ахьтәы шәҟәы ианырҵеит. Александр Семенцов иԥсҭазаара уамашәа иҭәын рҿиарала. Иусумҭақәа акырынтә ицәыргақәҵан, иагьыҵәахуп ақалақьқәа Лион, Гамбург, Франкфурт, Петербург агалереиақәа, Сибратәи ҳаамҭазтәи аҟазара амузеи аҿы, Аԥснытәи амилаҭтә сахьаҭыхымҭақәа ргалереиаҿи, иара убасгьы ахатәы еизгамҭақәа рҿы. Я могу сказать, конечно, что папа был настоящим художником, потому что именно вот в сухумский период такой был, наверное, переломный период, когда ему пришлось действительно выбрать между двумя своими такими страстями. Это физика и живопись. И это была такая точка принятия. истинного художника, потому что и в физике были какие-то успехи, и папа ездил на конференции, писал диссертацию, которую в итоге не защитил, потому что принял на себя вот эту судьбу быть живописцем, быть графиком, быть рисовальщиком, потому что он получил действительно хорошую школу у своего педагога, у Шухаева, и сделал выбор в пользу вот этой жизни. И жил он как художник, потому что семья требовала каких-то выполнения бытовых задач, но папина страсть, она, наверное, как-то вот была в приоритете. Я помню, что мне не удалось почему-то в итоге ходить на скрипку, потому что никто, ну, не мог меня туда водить. Я часто пропадала вместо уроков по скрипке, я пропадала на папиных пленэрах, и, конечно, это был его осознанный, сознательный выбор. И нам пришлось его поддержать. Вот я могу так сказать о папе, как о художнике. Александр Семенцов Аԥсны инхоз инарылукааша аурыс сахьаҭыхҩуп. Иаарласны Шәача имҩаԥысран иҟоуп Семенцов ихатәы цәыргақәҵа. Уи хымԥада еизнагоит иҩызцәеи асахьаҭыхҩцәеи ирҿиара абзиабаҩцәеи. Ҳара агәра ганы ҳаҟоуп, дук мырҵыкәа уи ацәыргақәҵа Аԥсныҟагьы ишаауа ала. Конечно, в этой такой суете организаторской хочется сказать, что я была бы безумно рада видеть папиных друзей из Абхазии, папиных поклонников, ценителей, всех, кто помнит его творчество, всех, кто ещё, может быть, не знаком, тем более я была бы очень рада видеть этих людей. И выставка будет до 17 августа, она будет длиться ровно месяц, поэтому если кто-то не успеет, может, на открытие приехать, то всегда можно будет в любой другой день, кроме понедельника, попасть в этот музей. Это действительно хорошая площадка, и выставка будет прекрасная, потому что это сухумский период.